Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inuhu ala umurid dunya waddin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala ta'ala fi kitabil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sadaqallahul adzim. Bapak Ibu hadirin wal hadirat, sidang jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrillah, marilah kita bersama-sama memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena di mana pada subuh ini kita masih diberikan kekuatan, kesempatan, diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terlebih khusus diberikan nikmat iman dan Islam. Naringi teppe Allah Subhanahu wa Ta'ala, nato engkasi pada maddeppu-deppungeng ri marebbi iwe guna denre purani itunaika kewajibatta lao ri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita sudah tunaikan salat subuh secara berjamaah. Mamuarei addeppu-deppungetta iye napapole barakka nennia pammase pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naipahanna tassiddi pahang madeceng naipigau, makkotoparo laipahanna tassiddi pahang masala kita tinggalkan. Supaya kenapa? Nassabari peridoatta Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala diijabah, dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Natarimai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala perdoatta. Gangkanna naddampengengngi sininna dosata, natarimai ketopa napalleppi-leppi sininna amala pura ipigau. Nakkatopi darajatta Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan, insya Allah, dengan demikian kita semua akan dimasukkan dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya, salawat dan mappassalama massarokki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang merupakan suri tauladan rahmatan lil alamin bagi kita semua. Alhamdulillah, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iye pigau ilalenna wettuewe tania pato ega pammase nennia amala rilolongeng. Ya. Mega ladde amala rilolongeng, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narampai lalenna tasdie riwayat hadis Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engka malaika, Bapak Ibu, malaikatna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, napancaji Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Aga napoi ero malaika ero? Makkedai, ulebbirengngi naseng, bilangngi, hitung hujan yang diturunkan dari langit ke bumi ini, titiknya, Bapak Ibu, ulebbirengngi naseng, bilangngi ro. Ya. Daripada saya menghitung, inaritu amala'na tau engkae jokka-jokka pole ri bolana lokki masigi. Tania apa tu, appalai lolokang to jokka-jokka bawa pole ri bola lokki masigi e. Ya. Eganna appalangnge lolongeng, malaikae nalebbirengngi hitungngi, inaritu air yang turun dari langit ke bumi kita ini, naiye inaritu bilang-bilang reke-rekengngi appalanna tau engkae lokki masigi e mabbere jama, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Makkeda topi Nabitta, nanigi-nigi tau laksanakangngi sempajang sunna yolona subuh. Ya. Itu lebbi makessingngi, ya, lebbi utamai nennia lino lollong lise naseng ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka narampe panritata makkada, iyaro matu ko seri monrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala maddupa-dupa tau le bangkitkan. Engka tau maccahaya tappana pada matessoe. Engka to tau maccahaya tappana pada ulengnge. Engka to tau maccahaya tappana pada matettongnge. Engka to tau de sisega cahayana, pettakkape. Ya. Kegenaro maccahaya pada matanna essoe, inaritu tau engkae mabbere jama ri masigie, ya, di awal waktu. Kega yaseng di awal waktu? Ya. Depa natama wettu, depa nabattawi engka dikko masigie tapakkoro. Pada nang iyaro Pak Ajis. Ya, lawita nang roko siwae. Nulle ko lalenna masigi de gaga kalacoai. Tapi marolo engka naiya. Ya. Dan itu nanti akan dibangkitkan pada tappana inaritu matanna essoe bercahaya seperti matahari, Bapak Ibu. Dan yang kedua, ya, maccahaya tappana pada ulengnge. Bulan purnama. Kegenaro, inaritu wettu inengka. Kege yaseng wettu nengka, inaritu bangngi tauwe nengka. Ya, naluru kamai tauwe. Inaro yaseng. Nah, engka to tau pada matanna tongnge. Ya, cahayana itu bintang yang ada di langit. Ya. Inaritu tau biasa engka kasi terlambat massebboi. Okki massempajang, biasa tessoro niti aga nappengka. Nah. Dan ini akan dibangkitkan maccahaya tappana pada inaritu bintang yang ada di langit. Nah, engka toto dega cahayana nangero, nasa panritata pettakkape. Ya, mabolo tappana. Ina tau de nassempajangi. Nah, sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Olenja Bapak Ibu, ya, iro tellai sempajang denre narampai napuadai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran, "Inna sholata tanha anil fahsyai wal munkar." Iro sempajangnge adalah, ya, patettongengnge itu setiap waktu, Bapak Ibu, mencegah daripada keji dan mungkar, naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narampe Nabitta makkeda, "Awwalu ma yuhasabu yaumal qiyamah shalah, fa in salahat saluha sairu amali, wa in fasadat fasadat sairu amali," naseng Nabitta. Amalakka minang maroloi patarakka riparessa matu seri monrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sempajangnge. Narekko makanjai sempajangnge, makanja manenni sininna pakkasiwiang ibadah tu pura tapigau. Makanja hajjie, makanja puasae, makanja passidekkae, ko makanja sempajangnge, naseng Nabitta ro. Akan tetapi kalau salatnya orang tidak beres, ya, bahkan terkesan orang sengaja untuk tidak salat, ya, maka runtuhlah semua amal yang pernah tunaikan, masolangi hajjie. Masolangi passidekkae, ya, masolangi puasae, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niga makkada? Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sidang jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namega toje to makkukue, Bapak Ibu e. Makkedais, aga ji ala massempajang? Ya, tero. Banyak sekarang itu isu-isu sekarang makkeda, namoje de to massempajang ko makanja mi sipa. Keto makkero. Aga ji gunana ya sempajang, lino ji nasa yonroie. Namo de to massempajang ko makanja mi sipa e. Cocok saja itu masengnge bagi idi. Bagi idi makkeda. Akan tetapi makkeda anre gurutta, Bapak Ibu, de naga cau kessingngi narekko makanja sipa e to massempajang to. To massempajang na makanja to sipa e. Nah. Sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Bapak Ibu yang dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala, biasa to engka jamaah makkeda, "Okor tolo massempajang. Makanja naseng koro suarane mangi." Maka pada nang suarane matta, Bapak Ibu, alhamdulillah. Nasoro anak mancaji imang. Ya, de lo pede narekko engka alena lo iya na mancaji imang. Apa alena pakkapala Quran, ya tania, iya alena pakkapala Quran 30 juz. Ya apa ya pakkapala Quran juz 30 de wapala manengi. Nah. Jadi ko engka tau, Bapak Ibu, pakkapala Quran, ya, dia memang harus jadi imam. Seng jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya dalam garis bawahi bahwa iro imatta Bapak Ibu tapakanjaki laloi, ya. Pakanjaki servisna. Ya. Biasa lo wacceramang ya, ko loka maccerama makkeda itu imangnge, ya, pakanjaki laloi ji servisna. Magi wakkada pakanjaki servisna, alena millau doangki akkalima siesso siwenni. Nillau doangki Bapak Ibu, demi untuk apa? Demi untuk keselamatan khususnya kampung kita. Ya. Maka aja lalo tacarinnai, ya. Ya, aja lalo tacarinnai Bapak Ibu yang dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala, aja tassekkekeng waramparatta untuk patugas saratta imatta. Ya. Ko miki massumba massidekka, arini po imang sibawa patugas sarae. Magi wakkada Bapak Ibu, itu imangnge terus terang. Ya. Maderri napatuju jamatta, napatuju jamanna masyarakat, napasale jamanna. Ya. Magi secaritai. Ya. Nasaba iya imam matoa. Ya. Maderri lo patuju jamanna to lo pasale jamakku. Magi wakkada pasale jamakku. Biasa Bapak Ibu ko purana massempajang subuh makkue, lona kasi galungnge. Nappa lo kantoro. Tolo galung ko pura massempajang subuh tauwe, nappa matu setengana matu 7, tette 7 losi kantoroe. Ya. Biasa ko tokko na galungnge, ya, tette 6 ni tolo galungnge. De napapada tempo tu pura massempajang subuh. Matteleponni. Poe makkenroki ye, makkengka ko galung. Makkue taparajang addampa wallupe naseng podangi nangi subuh e. Magiro. Ya, engka jero naseng acarana naseng anureta matu mila hakika e. Tatulunga. Loki jolo gere bembe'na. Terpaksa Bapak Ibu to mattengnga mabbingkung. Matteppo, matteppo pammatappi tau galung. Naisalaing jama-jamangnge nallo tollo maggere bembe. Onro tona biasa depa to lettu bolae matteleposi makkekenroni iye. Mappasija-sija. Naitona te ko makkue modelena mappasija-sija Bapak Ibu. Ya, lettu nakko ronrong maggere bembe. Tau bitoni ambo na botting, makkeke ambo na bottingnge. Ke ambo na nangi to melo makkeke. Ya. Nakkeda engka ro naseng poi mappelo. Makkisuro jolo ko sadeppeku he. Ai tu masuro mappelo, mappelo okro. Suro lokko he. Engka niro kasi maddeppe, lo podanni ambo campa-campa ni ambo na kasi nang ero to melo hakika anakna. Makkeda, perhatikan ya. Perhatikan. Iye bangkukku e, perhatikan lale bangkukku e. Nasaba dua rupa tu darah. Dua rupa darah. Engka yaseng darah merah, engka so yaseng darah biru. Pada makkoro ambo'na ro, punna acara. Kalau gettengi matu bangkukku e, ya, perhatikan mbo. Narekko gettengi bangkukku e nassu darana, perhatikan darana. Daraga massu. Ya. Ternyata lo gettengi bangkukku, Bapak Ibu, ternyata warna merah massu darana. Ya, dua rupa nangnge darah, darah merah sibawa darah biru. Kaya sebar darah biru makkukkue. Ya. Ternyata nite macella. Makke komite macella darana. Ada po imang uang merah. Ya. Sesuai dengan ekspektasi. Ya. Ya. Arengngi darah merah kasi. Karena sebab magai uang merah marengngi po imang, po katte, patuas saratta kalau maggere bembe. Ya. Nasalai itu jama-jamana napatuju jamatta. Ya. Ya. Mengerti ni Buti? Oh, Ibu. Aja lalo tamasekke. Ibu, aja tamasekke. Lo podaki ciri-ciri tamasekke, Ibu. Lo podaki, Ibu. Hah? Ah, idi mato tu makkeda. Ciri-cirinna makkunrai masekke e, inaritu nigi-nigi makkunrai manipi cilla'na, masekke itu. Nah, jadi tanrangenni Bapak Ibu, ko loki bottingnge nako engka makkunrai manipi cilla'na. Ya, masekke itu. Ya. Naitosiha, naitosiha narekko engka makkunrai mompa cilla'na. Maka mana cilla makko na co umpa nalittai. Ya. Narekko engka makkunrai mompa cilla'na berarti makkunrai pakkojang itu. Nah. Sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, aga bettuangenna aja lalo tacarinnai, ya, iro waramparatta ro, aja tassekkekeng waramparatta demi untuk inatu patugas saratta. Patugas saratta, Bapak Ibu yang dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Aga paji makkukkue mele bangungi, mele bangun masigi ta makanya di je. Iya mani makkukkoe mele bangungnge, inaritu jamaah e pekko carana iro jamaah e na berbondong-bondong ki masigi e. Ya. Aga pi alasanna makkukkoe jamaah e de lo massempajang berejama ri masigi. Engka AC, ya, engka lampunna, kipas anginna makanja pono, torosi, engka na tehele'na, torosi. Ya. Sujada mallampe padai, tennana apa tu Bapak Ibu yang dimuliakan, aga pi alasatta. De naga alasatta makkukkoe de massempajang. Alena pada masa Nabitta Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam engka siddi tau buta. Namanya Abdullah bin Ummi Maktum, ya. Napodangngi Nabitta makkeda, "Ya Rasulullah, engka garo iya ri seseku de walo massempajang berejama ri masigi e." Makkeda Nabitta, "Magi tosi?" "Nasaba iya ya Rasulullah butaka. Butaka ya Rasulullah. Bagaimana caraku pigi salat berjamaah? Ko nasaletona kasi tau de gaga renreng appe ko caraku lo. Tau buta mana maka topa bela 3 kilo bolaku. Pole ri masigi e, 3 kilo." Nah, aga nasa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkeda mangkalingaka narekko bangngi tauwe. Ya. Bayangkan Bapak Ibu biasa bulu matanre nonroi tu massempajang, jadi ko bangngi te, ko yawana ko jarak 3 kilo, 1 kilo, nangkalinga tasempake pada ro palo-paloe riolo. Nangkalinga te ko bangngi. Wangkalinga ya Rasulullah. Makkeda Nabitta, "Ai loki, loki mabberejama ri masigi e, nasaba tangkalingamo." Terpaksa katanya ya Abdullah bin Ummi Maktum iye, malai tulu pasirenrengi baru pole ri bolana lokka masigi e. Dengan apa? Inaro nala titiang, itu titiang beruntung dari rumahnya sampai di masjid. Nah, de gaga alasatta Bapak Ibu de tu massempajang. Ya, wajib. Wajib hukumna telah sempajang parellu. Aga yaseng wajib, narekko laksanakan lolongengngi pahala, narekko de nalaksanakan lolongeng itu dosa, madosa ki lo ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja lalo taballai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye. Aya semakkeda aja taballai. Napuraki mangaku ko yolona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Asbiru bikum." Qalu bala syahidna. Semoga ya Puang, Puang, usani Puang. Nah, makanya Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala puraki beri ikrar okko yolona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, mei pigau passurone nini pappesangkana termasuk sempajangnge. Aja lalo taballai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puraki tu majjanci Bapak Ibu. Engka sito biasa makkeda, "De na ingerrangi tu, janci ingerrangi lagi, makkukue de na leppa pole apalagi to de memang ingerrangi tero." Magala mettoji bersilat lidah. Sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tidak ada alasan. Kenapa tidak ada alasan, Bapak Ibu? Ya, narekko de tulle tettongnge massempajang, tudakki. Biasa masigi itu, toroi kadera samping kiri kanan, aga gunana, passadia kadera koro nasaba engka gama jamaah, ya, de nulle tettongnge, de mereka tudang. Ya. De si nulle tudangnge, de mereka liu, de si nulle liu e, ya, pakai isyarat maki. Ya, narekko de na nulle mai isyarat e dalam hati-hatina. Ini na to biasa makkukko mako ite galakna. Ya. Ada tempat Bapak Ibu dulu saya tempat untuk salat. Ya. Pura ka massempajang tanetero, makai. Dini pajenang kero tauwe. Tu massempajang nange. Detto juga gara-gara detto na tettong, detto na tudang. Itu di taparo ko bawa nakatenni arona. Ya, tuli tudang bang nakatenni arona pura iro. Mabbere selleng te massumana te engka mopi aleng ke masigi e. Ya. Wakkutanangi makkeda, kajaro nange tau dinri ladeppa nange. Okoro massempajang pura tekkama, detto na bergabung sibili massempajang, magero ke, massempajang matero naseng, Pak. Massempajang matoi, takku magi pernah ke makkoro sempajang makkeda. Makkoro kore alena sempajang naseng maringerrangi. Cica menasa cuku, cica cenge, conga, jaji nasa lino lolo lisa, maka kala mappengawangi ro tawero. Namo de to cuku, de to cenga, jaji toni lino lolo lisa. Ko mele pikkiriki Bapak Ibu yang dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Akan tetapi Bapak Ibu, ya, engka yaseng lahir batin. Ya, to massompa, passompa te watakkalewe, passompa te netu yang ada dalam tubuh kita ini. Untuk maringerrang lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ina tau biasa makkeda narekko napahang tu alena siddi rupa tau, biasa tau makkue, Bapak Ibu, narekko nakenna lasa macca bure alena. Ya. Nasaba alena misseng lasanna. Ya. Ina ka tau nakenna lasa. De nisseng lasanna Bapak Ibu, berarti depa najeppu alena itu. Depa najeppu alena Bapak Ibu yang dimuliakan, itu bahasa kasarnya. Bahasa tasawuf na, tapi aja na urampai. Kenapa tu ke bahasa tasawuf? Biasa tau engka gila narekko bahasa tasawuf ri tauwe, de napahang ni sampaikan. Maderri lettu bolana pusing. Pura seni pikkiri, kassona pikkiri si ko bajai, pura seni pikkiri bana pikkiri si sangadi, maka pekko je carane, pekko je carane. Makanya itu dalam tasawuf, Bapak Ibu, ya, bukan sembarang orang yang bisa pelajari. Akan tetapi, ya, perlu kita mempelajari. Akan tetapi berstep-step, bertahap-tahap. Ya, ada cicengi, ada teman saya, lo magguru. Makkukua kasi Bapak Ibu, wita kasi ko laloka. Ya, ko laloka mangoto, la wita makkeda kasi la, masya Allah. Lele mani pole timora sibiri na watattana, pole tettu sikorinna timora, lisu silowatta, pada kongka nasappa na detto gaga. Ite. Kenapa? Maggurui anu agguruang, de nulle pahangi, de nulle pahangi Bapak Ibu, de nulle dapi. Ya, akan tetapi pada tau malasai makkue. Pada tau sinting-sintingnge. Ya. Maderri aga micawa lele, de gato pabbiko cawa ni cawa. Nah. Sidang jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa artinya, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Perlu kita pahamkan dalam diri kita, makkeda idi sitongenna ataki pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, narekko ataki pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentu engka yoroi mitau, inaritu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko to mitau lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, inaritu parellu ilaksanakan parentana, ini dipappisangkana Bapak Ibu. Ya. Engka nengka anre gurutta alena Kiai Haji Abdul Pabaja. Ya. Nasaba ero gurutta iyewe, waktu saya sekolah dulu di SMA Pangkajene, sideppe bola kan gurutta. Okko sideppe majjelli wattanna kantor daerah lama makkukue, ya. Nonroi makkukue Universitas Islam Sidrap, ya, engka na katobba ko Masjid Nur Amin. Ya, kebetulan dulu waktu itu saya adalah termasuk remaja masjid di sana. Makkatobbai alena gurutta. Pura napatama rukun-rukun khutbana, napatamai aga bang napau gurutta. Makkeda bawang, ya, uparingerrangiki, uparingerrangiki, akkatellu makkero, uparingerrangiki. Pigau'i passurona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nini ri pappesangkana, mate tau itu. Napoi makkeda, "Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim." Ya. Batena gurutta, apa artinya Bapak Ibu? Ya, nasaba iro wettue engka to tau mate. Engka tau mate ro wettue ro. Jaji sinampa ladde'mi gurutta makkatobba. Engka to je pakkatobba makkukkue. De'ga cau ko pole na makkatobba ko masigi lengnge, engka si jamaah. Anu naseng pakkatobba naseng pole ma, wae maka naseng makkatobba. Melo sijam makkatobba. Nah, iyaro katobba Bapak Ibu tidak penting, tidak terlalu lama. Jangan aja nami teladde. Nah, ada khutbah itu diluncurkan oleh Mubalig Kabupaten Sidrap ini, ya. Kemarin saya juga lihat di grup, paling tinggi 7 menit. Paling tinggi 7 menit. Dena pada ko sempajang, dena mereka pettai. Ya. Sang jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nena ro makkukkua napoji jemaah e. Ya. Ringkas dan jelas. Ringkas dan jelas, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ajaki gaga mappengewang. Ya. Cedde-cedde to mappengewassi gara-gara aga? Gara-gara assempajang, gara-gara ima, gara-gara petugas sara. Nah, itu kasi petugas sara itu tania pato jama-jamanna natuttung itu. Bertanggung jawab lo atu ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka mogo mappassempajang lorona iye, engka mogo mappassempajang assara'na iye, engka mogo le tanai manekki matu sari monrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ditanai manekki Bapak Ibu yang dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Makanya, iro tellae amanah narengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala seperti semisal itu petugas sara, imam dan lain sebagainya, ya, parellu ebakeri. Aisa lebakeri, parellu elaksanakan, leyatutui nasaba mage itu adalah merupakan nanti pertanggungjawaban kita nanti ko yolona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mega makkukka Bapak, mohon maaf, petugas sara, ya, bahkan terkesan sudah dinaikkan gajinya oleh Bapak Bupati Kabupaten Sidrap, ya. Wih, kamu paji makuttu. Engka maka kuttu, aga engka toje naseng. Kalau pada sering naseng Bapak Ibu, ada itu diurus BPJS tentang petugas sara. Biasa ngokkoe make pura manenni kana urus BPJS na petugas sara e. Ya. Diurus Bapak Ibu, ya. Engkani panitia lo bolae. Makkeda, aja na naseng anu rupa ma. Aga naseng naseng Ustaz, imang anu naseng imang ajuma, patugas sara ajuma, atau ayaseng, imi naseng ko ajuma nengka. Ya. Imi ko majjuma nengka ko saliwenna naseng iro. Pada di minasa mappassempajang ko masi, nauzubillahi min zalik, Bapak. Ini semua nanti akan dipertanggungjawabkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tania apa tuttu purenge matu. Ya. Masessaki. Ya. Jangankan, ya, jangankan Bapak Ibu, iro Nabi Adam alaihissalam, Nabi Adam, tisamo tu kapang Nabi Adam? Ya, biasa mentang kali. Iro Nabi Adam alaihissalam, siddimi palanggara Bapak Ibu napigau, lepassu pole ri suruga ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siddimi pelanggaran ihe. Nah, dan tidak diberikan ampun, tappa iyaro siloloe. Ya, poti di makkukko malanggare, ya, ummana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to malanggar, to madosa. Ya. De nateppa le asapki. Iye Nabi Adam, itu jam, itu menit, ya, itu menit, itu jam, malanggar, teppa le passu matto pole ri suruga. Teppa le passu, Bapak Ibu. Padaga makkeda le passu pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ditelanjangi, le palojo-lojo. Nah, ini agguruang. Nero Nabi Adam alaihissalam kita ketahui bahwa adalah merupakan orang yang pertama diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. To pammulang le ciptakan, le pancaji pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, akan tetapi melanggar, ya, le passui pole inaritu ri suruga ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Le passui. Nah. Iye, Nabi Bapak iye. Dikembalikan kepada kita Bapak Ibu. Itu si idi mega di palanggara, bahkan makkukue de nisseng makkeda siaga ni palanggara le pigau. Ya. Ega ladde dosa le pigau, palanggara le pigau. De na nerisseng reke bila makkeda siaga ni palanggara le pigau. Ya. Na to melo tama suruga. Pekko ni carana. Jadi aga makkukue Bapak Ibu, tinggal bagaimana kita ini, ya, ipalisu lao ri aleta untuk pigau inatu passuronna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk amanah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita. Mega tau Bapak Ibu melo tettong tella amanah. Apakah itu pejabat dan lain sebagainya, ya, akan tetapi kitalah yang diperuntukkan, ditunjuk oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menjalankan amanah daripada itu. Nah, makanya sekali lagi, aja lalo terobeng, ini adalah penyampaian pemerintah kita, ya, ko yarengi tassiddi amanah, tatotompureng itu matu, totompureng matu ku sarimonrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sidang jamaah subuh yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, olehnya itu Bapak Ibu, alangkah bahagianya kita ini. To engka mabbere jama ri masigie. Nasaba Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampe dalam satu hadisnya makkedai, nanigi-nigi to mabbere jama ri masigie. Ya. Nigi-nigi to mabbere jama 40 essona nasa Nabitta berturut-turut bersama dengan takbiratul ihramnya iman, ya, maka diberikan kebebasan, dua kebebasan yarengi pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nasa Nabitta. Yang pertama, dibebaskan dari api neraka, dan yang kedua, dibebaskan dari sifat munafik. Ya. Lepa bebas ni pole apinna neraka, Bapak Ibu. Makkutoparo orang kita dibebaskan dari sifat munafik. Innal munafikina fid darkil asfali minan nar, naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, iya tellai orang munafik itu akan dilemparkan, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, masuk ke dalam, ya, neraka yang paling dalam, naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nauzubillahi min zalik. Nah, makkeda topi Nabitta, nigi-nigi tau massempajang bere jama, ya, maka akan diberikan, ya, keutamaan-keutamaan orang yang melaksanakan, menunaikan namanya salat berjamaah. Yang pertama, de naipakkasiasi, tidak difakirkan, tidak digufurkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala okko lino, makkutoparo matu ko sarimonrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manyameng ladde tu Bapak Ibu le sedding narekko to pura massempajang. Ya, tatana-tanaini to engke massempajang Bapak Ibu. Pada-padatta passempajang. Sakkutana makkeda, maga tasedding ko puriki massempajang, tania pa tu egana pa ammase nikmat darengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manyameng ladde metto sedding ko to massempajang. Ya. Dan ini tidak bisa diungkapkan dengan kata-kata, Bapak Ibu. Ya. Kanja'na tu narekko to massempajang. Dan yang kedua, nasa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang yang menunaikan, melaksanakan salat berjamaah itu, ya, matti ko lalenna kiburu'e, terhindar dari azab kubur. Ya. De'na naitanaiki okko lalenna kiburu'e. Ya. Terhindar, nasaba magai engkani appalanna sempajatta. Inartu matu alena jawab manengi pertanyaanna Bapak, Ibu, Mungkar Nakir, kalau nakir buru, lepatanna mani bawang idi. Ya. Sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, makanya Bapak Ibu, ya, tarakka-rakkai tobbi keluarga talokki massempajang. Nah, engka toje tu biasa massempajang, aga ji ala massempajang koro masigi. Weh, indo, weh. Tania apa toje po imang. Tuli po imang je bawa. Tapi alhamdulillah Bapak Ibu masigitte iganna jamaah. Nappa naka masigi onroi massempajang berjamaah subuh, pada narekko majjumai tauwe bitai. Tania apa tu iganna tauwe, makkunrai maka toe ka, bega pi bita makkunrai ka panaronewe. Iya. Itu menandakan bahwa Bapak Ibu, ya, keberkahan, ya, rahmat engka napaturu Allah Subhanahu wa Ta'ala ko kampottai. Ya, dengan asbabnya apa? Kita sering datang berjamaah di masjid. Ya. Aja lalo takkeda, ai delo massempajang berjamaah koro. Ya, delo sewa ada po imang, delo sewa ada panitia. Ya. Biasa engka to makkoro. Wih, teppalette okko moro biasa tu massempajang. Ya. Magai de nametta, lette silokkoro. De sa nametta matu koro, lette silokkoro. Mega ladde masigi nonroi massempajang. Ya, magai alasanna? Ai, gaji nasang panitia, lengngi le podang, lengngi pigau. Tu makkeda pajaji onrang ajjenekangnge mana kemanara na pajaji. Itehe. De name tuli sisellai siba panitia patugas sarae. Ya, tola lema tongeng. Engka Bapak Ibu, mohon maaf. Engka siddi kisah, iyaro masigi, engka siddi masigi, ya, akka 20 te mappatola imang okkoro masigi. Sitaung iyaro akka 20 te mappaselle imang. Magana museddi ko sitaung mina akka 20 te mappaselle imang. Engkana mancaji imang pajana, lailanti essoe massui minggu pengeng. Pokokna makkeda, inaka mancaji imang pajai. Ya. Magai, ternyata le taliti koro kampongnge mega ladde tau acca. Naitko mega ladde tau acca macca maneng tau, dega bedeng, dega bodo. Dena makkeda bodo maga. Ya, engka tau Bapak Ibu kelihatan bodoh akan tetapi pintar. Engka to tau toe macca pupu, macca papa, macca pipi, tenapa to nanna, tapi bodoh. Nekro kampong Bapak Ibu, engkana yakka manci patugas sara, imang, panitia paja tauwe. Paja lebbireng naseng soro. Daripada naseng to mappengawa de situ sewa ada, namakkeda Nabitta nigi-nigi tau de nasewa ada lalenna tellung essoe, ya. Engka sappala sempajanna puasana yang dipigau, ya kan, tetapi de nalettu. Kenre pale tasakka antara langit dan bumi. Iya watanna ko de to sewa ada. Ya. Aga gunanna ro berjamaah e, supaya iro idi de to sewa ada, ko bunga tamaki ri masigi, sappani ro to de ta sewa ada. Maka dia sewa ada. Ai meka maddeppe ko sadeppena. Ya, sideppeki itu site makkukkoe makalellengi. Ya. Iko dena sewa ada ni tettama masigi, we mabelai. Saya bilangi, ikanya na gunana naseng ri gurutta, bakkat to sideppe. Aga gunana, ko to pura matu mabbere selleng, ya, to majjama-jama na sibawa. Ya, sewa ni tu ada. Na makkeda Nabitta nigi-nigi tau berjabat tangan, ya, tau dena sewa ada ye. Kemudian, ya, na depa naselleppessang limanna iye dua, napataddutunu ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dosana iye dua, nappa yarettopi pammase hidayah pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanja'na tu narekko, ya, Bapak Ibu, ya, to sibombe-bombe, tapi aja taliweng tellung essoe. Aja taliweng tellung essoe. Ya. Pada ki beneta ko bolata. Peko je bene ko bolae? Ya, iko massasa-sasaki beneta. Ya, aja lalo tapaliwangi Bapak Ibu, dena marigaga. Ya, sitongka-tongkaki indo anatta ko bolata. Yang penting aja niti anatta. Apa itu ko niti anatta, alena situ matu mabbene mallakkai, ningara makai. Namoji biasa to matokko makkutoi. De marigaga to sitongka-tongka toi di bettonganna. Ya, mana ka je tau? Engka tu mettu je tau, okko na jolona anreng mappangewang mupi. Ya, mini manre mappangewang mupi. Na makkeda anre gurutta aja lalo gaga mappangewang ko yolo anrengnge. Ya, mattepuk tangan makko sitangnge Bapak Ibu narekko yolo na anrengnge makkasana mappangewang. Nah, kita kembali Bapak Ibu yang dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Naluru Bapak Ibu e, engka nangka wettu bapak-bapak leppang okkoro masigie massempajang loro. Ya. Ya. Tempona leppangi bapak e massempajang loro, punggawa to pole daerah lain. Makkutanai. Purana massempajang nangiro makkutana saba kama'na nangi siddi anui pura bangi muazzingnge kamai, sisoro-soro te mancaji imang. Terpaksa nangi yewe tau polewe alena soro mancaji imang. Alena kasi mancaji imang. Purana nang massempajang makkutanani nang iye bapak e. Punggawa toro makkutana koro siddi jamaah makkeda, "Ke lopo imang?" Makkeda, "Ih, naseng, Pak. Sulani naseng angkana paja imangnge koe." Make, de tu gapale imang. Iye makke transisi naseng imangnge koe. De ga naseng, pada idi mi naseng koe. Sisoro-soro. Ya. Sisele-sele mabbokka. Nah, pada waktu itu Bapak Ibu, male inisiatif kepala desa, kepala lurah, koro sibawa panitia. Makke to masiri ko makko dega imangnge. Masiri ki nas ko makke dega imang. Engkana to leppang, makkutana ke lopo imang. Ya. Pada waktu itu rapa tauwe. Sappa te imang. Ya. Sappa te imang. Engka to biasa Bapak Ibu koro kampung iro, tau koro kampungnge la yutus massu makkapalakkurang ko daerah Jawa, dia sudah kembali, ya, membawa gelar yaitu Ustaz Penghafal 30 Juz. Nah, elauni bolana. Makkeda ro makanja ro yala ro. Tari to makkeda yasengngi Abdullah. De to gaga pa yaseng Abdullah koe. Ha? Dianggaplah nama itu Abdullah. Ya, loni teppodangi. Makkeda, "Pak Kiai, idi nassiddi maneng ke masyarakat ewe, meki yala imang." Bene to iye Pak Kiai ye, nisseng lasanna tekkoro kampongnge. Nisseng lasanna. Ya. Makkeda melo mokka naseng mancaji imang dengan syarat. Makkedai panitia sibawa Pak Desa, BPD, "Aga syaratna Pak Kiai?" Makkedai melo mokka naseng mancaji imang uku tu, ya, nasaba ko tu kampong makaladde ega tau acca, dengan syarat iko iya makkeda putai, putai. Iko iya makkeda bolongi, bolongi tu. Aja memang naga naseng protesi. Melo mokka naseng mancaji imang ko makkero, nasaba ko kampong ta makaladde ega tau acca. Ya. Jadi tappa makkeda BPD sibawa Pak Desa, Pak Panitia, panitia pemuda masjid ero. Ba, tarima naseng ta persyaratatta. Yumungkani, ajumai tero yumungkani. Makkeda imatta sekarang makkukkoe alena Bapak Kiai Abdullah, penghafal Al-Quran 30 juz. Ya. We, maga menjelang dia pada kena siminggu. Nah, siddi sana caccangi masyarakat e, jamaah e. Aga sana caccangi? Toleng kaje na cacca. Nah, aga sana caccangi metta ladde sia makko mapparima, de napa, tena napa tu. Ya, metta ladde carana mapparima. Ya, iko sujui, ya, melo ta 20 menne nappa bangki. Ya. Bahkan kalau si di jamaah pura Bapak Ibu, jamaahnya ye, najambangi ale ko dalam sige. Untuk tanah apa sempajang. Ya. Sehingga iro kasi masyarakat e berbondong-bondong silo. Bayangkan narekko makke ye najambangi te naciriki ko tengah masigi. Ya. Saya jamaah yang dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Isero caccangi ro masyarakat ro jamaah e metta ladde ko mappassempajang. Engka kena passempajang. Ya, passempajang subuh iro. Ya, benda Jumat topi. Lah, setengah enam ni pitu, nappa paja te massempajang subuh. Iya. Tania apa tu etta. Ai, rapas se inangi pole nangi bolana Pak Abdullah, Kiai Abdullah, ya, rapai pengang. Makkedai mega ladde je naseng, sejje masuganna, sejje naseng jamaah e, makkeda si Pak Lurah, magasi, magasi. Ai metta ladde je naseng. Pak Kiai naseng mappassempajang. Makkedai de natu naseng la ussang, engka apa tu persyaratanna, makkeda ko alena makkeda bolongi bolong, de metau kasana agama naseng, podanna paja si. Naganna 21 tau aji. Paja mancaji ma de pagana naseng ganna 2 taung. Sehingga apa yang terjadi, Bapak Ibu? Ai, mangingi, degato meppodangi. Sininna jamaah ikro, ya, degaga materu podangi. Apa agama nasa teppa le podanna pajana. Ai podanna ajro nasa makkeda aja na malampe pajai. Ya. Pajai nasa. Jadi pada waktu rapai. Makkekue pada nasa ko tolo podangi paccama. Ya, paccama nasa, engka paccama, tiga paccama. Nah, tolo nasa podangi paccama. Ya, tolo bolana. Makkeda engka ro kesie, mohon maaf, alena pamaringi masukang ero Pak Abdullah sebagai imatta koro masigi ero, supaya tarima sarang, makkeda aja metta ladde mapparimangi. Ya, aja metta ladde mapparimang. Saya makkeda paccama, insyaallah. Okko pi naseng lapangang, ya. Bola anu naseng, tenis e naseng lo podangi. Apa ero Po Imang rajin to lo mattenis, maderrini terlambat lo massempajang magaribi. Ya, maderri to masa terlambat, sebab lo yo mattenis. Pole si bola mattenis, nappa lisu dio, maderri pura massempajang katenangka. Tapi ko alena mappassempajang, ya, masara maneng te. Tapi ko tania alena lo yolo, mario tau, nasaba cinampa mi. Jadi itu jemaah maccelada je manilai. Nah, sehingga pada waktu itu Bapak Ibu, iro paccama. Napodanni nakacampa-campa ni Pak Abdullah Kiai. Make Pak Kiai, Po Imang, taparajang addampeng kami podakki. Nakeda agaro paccama. Tapi aja to, aja tamacai ah. Nasaba iye Po Imang iye we, tau masija menre emosinna. Cedde-cedde mapellasi. Tappa matanre matto tensinna ko podangi sarang. Aja memang ko de na setuju memang, tappa macai. Jadi podangi ko paccama, aja tappa litta macai Po Imang ana kade. De je nasa paccama wakko atu iya. Tero, ko yolo na paccama. Tapi ko lenge podangi we tappa menre teri sulana. Macai. Ya, tappa magelli aga, paggalli-galli banyak kai ma paggalli-galliang. Tenai mattawasa, tenai di imro ima yakkai kuro anu masjid anu ro. Ya. Saya makkeda iro makke sarangnge naseng Pak Kiai, engka je laporanna kasi jamaah e, tapi matana podangi, makkeda ko mapparimangi aja ni metta ladde. Aja ni metta ladde. We, tappa makkeda mena atinna pakkai iyo mbo, engka si tau mallaporo i. Matu pinasa ko subu lau callako. Melo maccalla ko subu Po Imang. Matu pinasa ko subu lau callako, de callako na subu. Ya. Mage subu Bapak Ibu, natuju si wanna Juma. Ya, natuju wanna Juma. Ya. Wanna Juma, alif lam mim tanzil, nabaca pura roko kadu, pura sujud ya tilawah. Nappa narampe Allah Ta'ala raka pertama ro. Ya, raka pertama ni. Maga raka kedua de na aga-aga. Ya. Nambai, ya. Qad sami'a, tabaraka, pokokna napatamma juz amma. Ya. Napatamma juz amma, Bapak Ibu. Engka kisah makkeda, tette 7 meni nassu jamaah sisa koro wettue. Sipaddudu to mani bene na massu. Madde mana jamaah? Iyaro paggalungnge, ero passapingnge kasi melo massaping, passu sapinna nasalai. Nakalebbireng nasaba ko boleh lanjukkangi. Ya. Lebbireng nasaba ko boleh lanjukkangi. Massempajang subuh e. Maka nasaba to mappasempajang subuh la. Mena nasa jassitengnga de pura, de pura mepaja. Nah, sehingga apa yang terjadi dua mani bedena Bapak Ibu. Ya, lo majjabat tangang koro tengngana masigi. Lakkenna lo monri, benena lo yolo, siruntu ko tengngana. Nasaba ero benena yasengngi Murniati. Murniati asenna benena. Murni tapi makeddo ati. Murniati, ina tu makkunrai Bapak Ibu, we. Makkeda torolota, ya. Ina ka makkunrai Ti Rahmawati, Sumiati, Murniati, Sukmawati, ya, itajengi. Magala macca popa, macca papa, macca pipi, makkunrai makeddo ati. Tapi makakanja'na, makanja ladde yala pamimpin. Iye, kongka Bapak Ibu makkunrai yaseng Murniati Rahmawati, taite anakna, mega tu anakna mattuju to makke. Nasaba magai, de napaja manenna, manenna, manenna. Ya. Pada waktu itu Bapak Ibu, ya, apa yang terjadi? Ya, paja toi imangnge. Gennai 21 kuro, ya, paja mancaji imang. Nasaba engka magai, dia tidak mau diintervensi. De namelo tarima sara, Bapak Ibu yang dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Apa maknanya daripada ini? Kita semua imangngi muala patokang, akan tetapi kita sebagai pemimpin, baik itu pemimpin di masyarakat apa semua, ya, tarima lalo ki sarang. Tarima ki sarang sebab magai, ya, tatarima meja jolo usulangi, aja de tatarimai, ya. Tatarimai, kemudian aja takkeda majai itu. Nanti di-cover ki, di-sharing, di-filter, kemudian diekspos mi keluar, makkeda makkeka apa madecengi. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ai, tette annanna aja liwat poi mang. Ya. Ya, na makan iko aja itu makta detto itu macceramah tiase. Iko tu aseng. Metta to, tania naseng makkeda massempajang, metta mujasu kutu. Namu iko metta to maccerama. Barangkali Bapak Ibu, lain kali kita sambung mamuare naringi umur malampe Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nato engka sisi rutepengeng ko ri onrongewe pada waktu yang sama, narengngi hidayah pammase ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Denre, makkeda ipahang tassiddi pahang madeceng napigau, nasaba mega tau pahang Bapak Ibu, napahang madeceng de napigaui, makkotoparo, pahanna tassiddi pahang masalah kita tinggalkan, nasaba magai, mega tau pahang masalah akan tetapi napigau mopi Bapak Ibu. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan, mari kita berdoa, bermunajat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين، حمدا شاكرين، حمدا ناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لوجهك الكريم وعظيم سلطانك، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين. Sekian dan terima kasih. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Minallahi musta'an wa alaihi tiklan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.